Үтүө күнүнэн! Саха сирэ хаһыат балаҕан ыйын үс күнүнээҕи нүөмэригэр ааҕыҥ. Бу күннэргэ аан дойду иккис сэриитэ түмүктэммитин бэлиэтиир тэрээһиннэр аан дойдуга буола тураллар. Бу туһунан ырытыыны Аграфена Кузьмина оҥордо. Детсад бырайыак биир төрүттээччитэ артыыс Дмитрий Шадрин Сахафильм национальнай киинэ хампаанньатын дириэктэринэн ананна. Кинилиин бастакы интервьюну Надежда Самсонова оҥордо. Саха силигиэр ыччат үөрэнэр форумуттан репортааһы эдэр саас сыһыарыга ааҕыаххытын сөп. Үс сүүстэн тахса ыччат аҕыс хайысханан 5 күн устата үлэлиэҕэ. Дьокуускай куоракка оҕолору ханнык спортивнай секцияҕа биэриэххэ сөбүн, балаҕан ыйыгар Лас-Вегаска ыытыллыахтаах көҥүл тустууга аан дойду чемпионатыгар ким ыалдьа барарын билиэххин баҕарар буоллаххына, Дьулурҕан спортивнай сыһыарыытын аах. Күндү ааҕааччыларбыт, сонуну сойбот Саха сирэ хаһыат сарсыҥҥы нүөмэрин көтүтүмэ.